Karbi Anglong Autonomous Council kang ni kedam tang kaprek parti tum sitame radaphan cari calon pon bomlo lapen non ke do bom bang ke BJP parti si non radaphan cari calon pon bomlo tang te kedam tang sarkar kang ni lapen non BJP sarkar kang ni nangli tum kupi ke klaim kedam kaceprek thek dunlong lasi nili ka chini dam baka chini dun abang ke do ue sita ison makala lo kedam tang sarkar abang putum kansil kani pon hur abang ke tangka pasa anu tinta ciparedeng krai aja kong do sita non abang ke inuti ciparedeng wet posi akaciprek tegrun lokason non abang ke abang putin tumta aning hang pen tangka pasa ciparedeng dun longle apen aning hang pen tangka pasa kepetam longle sai ke deng longle lahet abang ta kaciprek asonsi tegrun longlok non ilitum choro nai ilitum doktor tuliram rong hang tim kar biang long na ke man pan alangli central scheme lapen akaprek development la so fan ba extra da kar biang long lang wang alangli jat no ilitum kar bia khei pana ko pailo alangli asam chief minister pen kachimisen alangli asam chief minister bang ka hokpet ka chinghon akorte ki bieson si ilituma CM phane a treatment hal so joini si ilituman mane development jitu ilituma yearly par budget pen aparta ilitum kar biang long jitu 400 bagali tum budget do nikan siang bong kado we pamla la pen aparta ilituman 1000 crore athaka development si ili athak si ilituman non nangawan pipilo ilitum la sipana development ke kam kar biang long budget ateng ben ke jata claim uni dormaha ki pipena bahera bangke ta non ma ilitum la non panana atowar puno kwanana building ilitum ma thaune jot niki north sangbong ta non ki sumana building ahem ki kimbom ma bangke ilitum non hala dak dipu hala herialong puno stadium filalong puno non ki sumana ahem ki kimpon abangke tanong te north sangbong ta la sona hem avela la pen ilitum non akapreka deblong hadak ilitum non la eborita molong puno ba la son tak taksi along prek non ha bali pothar along busta me non kimpon bomlo haladak ilitum tribal welfare student atumana development non odak school kimpon bomlo son tak taksi non adi mane mathaun epin mane jot niki akrur mane jot mane above 10 crore thak 10 crore 30 20 crore 30 crore 50 crore lason akam si claim pom lo son tak si taralang sub sa menon elitum kimpon bom lo ason non taralang su ta me chance pakla si hajano development pang lage non nilige non BJP do koklo pot BJP khe tumta akaprek a state tumta akaprek district tumta je meke nang bon prong je kar biang lo tum koson si non pana development ke claim un mader mapu ilitum aprang ke ilituman non state news along ka do ko velang op no borulen nang pathak de development kan tan non bangke borulen bhan bangka athak pik tang lituma development non ke claim bang litum tim kar biang long jetu CM doktor akehai doktor tuliram rong hang pena bangke kedam tang council kang ni mate non toboma council kang ni pusame a party ka prek sewang bomlo mane kedam tang party tumta lason rak thaklo non ke doboma tumta lason rak thaklo athe kache preke theo ke ave puoi phitsita asapso ke pudame athe pilo nitum kai 4 line aveta 4 line ke dolo lahayan chor lapen ke dotang a department puno ke dotang sport complex postame asapso anke upgrade lo la ancholo ke thekdam long athe ha ASC a government ke do hot MOS se toklo pupen annual funding mate annual budget council of han nanga pale hala annual budget of funding abang ke annual budget abang apoisa ke nonanta kam kelang athela son si do bom lang hala sota lapaan lo non ta lapaan lo la sila bangke kacelar pu bangke celar o ta puno celar le ta puno
kache preket he nai ke kicheng si council kachari long pensi thekdam long lo HAD minister ke dam tangan ningkan ana prang ke do BJP pen apara ke do tum ESDC hutame ba Congress ahut pusitame HAD minister bangke kebe ke chia so han pi pon pe bongo sena tum han ke pek pon pe emena karbi tum silong we so na thasi Congress sarkar hutame penela Biren Singh ti apanalang kisuman tum pu megyang chot pensi parliament long dodun pu kita melang li parliament long megyang chot pelagi dodun pu sita mehala so hota Congress hota HAD minister ke bang so han pek pe sita me non banke la BJP atuma banke HAD minister ta la bongo sena atum fansi cepek pondet nang kokothi banke la pulo itum la dak BJP along ke RSS ka pang tanga join si alang litum opai awesi pek nang ko ngilasi la dak bongo sena tum ke RSS pen juga juk thepik join si alang lituman pek ponang ko lapen aku kache prekdam thul isi pudam thunang plote non itum along council power ke do ana council power tanon ilitum long avidat lo council power kawe kupilo ma pulote non ka prank ke ilitum ladak ka certificate pusipulo ka certificate abang non bang tribe certificate pusipu la bangso tribe certificate ke pita lada isi isu ka hainun nai kupilo ma thekdam long pulote online ka palut pen online palut pena join nona bangke akaprek la prangke OBC taho SC la hai tuman ke pipon pe la karbiang long nang do dun tuman ke ST tuman si pipon chot sita min nona bangke hala hai tum phanta asai deng ki pipon asai deng pon et la si la bang tai si di mere cha bang ka hai no asai